Бахьаудин. Фу хет хьона, кхалнаха белгало ба аьнна хетий болх? Ри. Зарплата долча яхар. Цхьа кхалнах баьнна бе вайна хӀанз. Марнахи кхалнахи цхьатарра хила беза яхаш. Хьадувла, оаха болх беций шуга. Хьастам, тоха Ӏомаду шоана. Кирпишка, бетон, зарплата йолаш да шоана марнаха санна. ТӀаккха ховргда шоана кхалнах, марнах цхьатарра бе бац. АллахӀа Къуръан чу аьнначул тӀехьагӀа кхоачам беций шоана? Марнах кхалнаха тоъал бе. Цунах кхоачам хила беза шоана, е вопрос вообще ай ца де. Ӏадика хийла.